m'appelle Chucky, ton ami pour la vie. Ne faisons pas de bruit. Où avez-vous filé? Je vais juste jouer. J'ai quelque chose pour toi. Arrête de jouer les poules mouillées. Tu vas crever, ouais. Je vais te tuer, t'entends? Te tuer. Oh! Putain, poupée. Allez, sur la pointe. Cours, sac à merde. Moi.
Tiens. Oh. Ça pique pas trop? Ralentis. Voilà ce qui arrive quand on joue à la poupée. Fais pas chier. Oh. Ah, merde. Essayons en mode silencieux. T'as intérêt à courir. J'ai fini de jouer les braves gars. Adoptons un profil bas. T'es à moi, pauvre merde. Ouh, ça doit faire mal, ça.